Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք այս ուրբաթ օրուայ երեկոյեան համար, շնորհակալ ենք այս պզտիկ խումբին համար, որ եկած են եւ ծարաւ են, ես ալ ծարաւ եմ, ով Տէր, եւ գիտեմ, որ երբ որ քու խօսքիդ քով ժամանակ կանցնեմ, որքան կը կշտացնես զիս եւ որքան կը պապակեցնես իմ սիրտս, ով Հայր։ Այսօր եւ այս վայրկեանիս կը խնդրենք, որ Սուրբ Հոգիդ ներկայ ըլլայ, Ամէն, Տէր, ամէն։ Մեր հոգիին աչքերը բանայ, մեր մտքերը բանայ, մեր ականջները սրբէ, որպէսզի քու խօսքդ իր տեղը գտնէ, ով Տէր, եւ կ'աղօթեմ, որ երկսայրի սուրի նման մինչեւ ծուծը մտնէ եւ իսկապէս փոփոխութիւններ յառաջ բերէ, ով Տէր։ Ոչ թէ անհատական, հապա կ'աղօթեմ հաւաքական փոփոխութիւններ գայ այս եկեղեցիի մէջը, մեր ընտանիքներուն մէջը եւ այլուր, ով Հայր։ Քեզի կը յանձնուիմ ես ալ, եւ ասի քու պատգամդ թող ըլլայ իմ քոյրերուս։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն, ամէն։ Այսօր ամսուն 30-ն է եւ տակաւին մայիս ամսուայ մէջն ենք։ So, գիտէք ինչի մասին պիտի խօսիմ։ Թիտային հարցուցի ինչի մասին կը խօսիք կոր եւ ինչ կարելի է ընել։ Ըսաւ, որ մայրեր արին, ըսաւ, աղջիկները խօսեցան, ես ալ խօսեցայ։ Ըսաւ, կրնանք մամայի մը մասին խօսիլ, կամ կարծեմ parable-ները կ'ընէիք կոր։ Հրաշքները։ Հրաշքները, ներողութիւն, այո։ So ըսի, որ օքէյ, մայիս ամիսն է տակաւին, կրնամ թերեւս կին մը գտնել Սուրբ Գիրքի մէջէն, եթէ դուք ամէնը cover ըրեր էք։ Եւ Աստուած ինծի, ասկից ամիս ու կէս առաջ էր, Ծննդոցը կը կարդայի, եւ 16-րդ գլուխը կարդացած ժամանակս, կարծես նէ նորոգեց ինչ որ ասկից առաջ կարդացած եմ, կրկին նորոգուեցաւ եւ նոր լոյսեր Աստուած տուաւ ինծի, եւ ուղղակի կարծես թէ ինծի համար գրուած էր այդ chapter-ը, so ըսի, որ այդ կինը պիտի առնեմ։ So, երեւելի կին մը չէ ասիկա, շատ չէք լսեր իր մասին, Հռութի, Նոեմի, Մարիամի պէս, աւելի պարզ սպասուհի մըն է եւ Եգիպտոսէն բերուած սպասուհի մըն է ասիկա, որ գաղթական էր, աղախին էր եւ կը խորհիմ 10 տարի արդէն կ'ապրէր Աբրահամի տանը մէջ։ Ուրեմն, եթէ գուշակեցիք, որու մասին կը խօսիմ կոր։ Հագար։ Հագարին մասին կը խօսիմ, Հաճարին մասին կը խօսիմ, որ շատ շիտակ ես։ Հեգար, անոր մասին է որ կը խօսիմ կոր։ Ինչ կրնաս հանել Հեգարին կեանքի մէջէն։ Սպասուհի մըն էր, պզտիկ մը ունեցաւ, վերջացաւ, գնաց։ Բայց իրապէս երբեմն Սուրբ Գիրքը կը կարդանք, ինչ ալ որ պատմութիւն է, ինչ հետաքրքրական է։ Նոյնիսկ ասկից 3500 տարի առաջ ինչեր պատահեր է, որ այսօր կը պատահի կոր։ Օրինակ համար Handmaid's Tale, հսկայ series մը շինած էին, որ հիմա նոյնիսկ տակաւին, կարծեմ, կ'ընթանայ շատ մը երկիրներու մէջ, բայց հոն չերթանք։ So, բաղդատութիւն եթէ դնենք, ատի սկսայ մտածել, Աբրահամ, հսկայ նահապետ, Աստուծոյ հետ քալեց գրեթէ։ Աստուած իրեն ի՞նչ ըսաւ, բարեկամ ըսաւ։ Երեք անգամներ յիշուած են բարեկամ։ Եւ multiple times, մենք 16-րդ գլուխը պիտի կարդանք, անկից առաջ քանի մը անգամներ արդէն իրեն խոստումներ տուած է, որ քու սերունդդ պիտի շատցնեմ, քեզի հողեր պիտի տամ, թագաւորներ պիտի ելլեն։ Յիսուս ելաւ Աբրահամի սերմէն, օրինակի համար։ So, եթէ հիմա Սուրբ Գիրքնիս բանանք 16-րդ գլուխ, այդ դէպքը կարդանք։ Քիչ մը տգեղ է, բայց պատահած է եւ կը պատահի ալ։ So, 16-րդ գլխուն, կարծեմ, բոլոր գլուխը պիտի կարդանք, so հետեւինք։ Եւ Աբրամի կինը Սարա չէր ծնաներ անոր, ու եգիպտացի աղախին ունէր, որուն անունը Հագար էր։ Ուրեմն Աստուած խոստում տուած էր, որ զաւակ պիտի ունենաս եւ ազգեր պիտի ունենաս։ Կինը 75 տարեկան է, ինքը 85 տարեկան Աբրահամ եղբայրը, եւ պզտիկ չկայ դեռ։ Չեմ գիտեր, 75-ին ինչպէս իր արգանդը պատրաստ էր, բայց հրաշք է, գիտենք անիկա։ So, մեր անուշիկ Սարան, գիտէք, երբեմն մենք կիներս ալ անանկ ենք, կ'ելլենք մէջտեղ, յալլա, բան մը կարգադրենք, ընենք։ Առաջ Աստուծոյ հարցուր, քոյրս։ Բայց աս Սարան, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, ուրեմն աղախին այսպէս կ'ըսէ. «Եւ Սարա ըսաւ Աբրամի. Աբրամ, ահա հիմա Տէրը արգիլեց զիս ծնանելէն»։ Շիտակ է ատիկա։ Սուտ է։ Սխալ է, սուտ է։ Կատարեալ սուտ է։ Աստուած չէ արգիլած, Աստուած խոստում տուած է քեզի։ Եւ Աստուծոյ խոստումը չի վարանիր։ So, այստեղ սուտ մը կը խօսի։ Ուրեմն աղախինիս մտիր, գուցէ անկէ զաւակ ստանամ։ Ասիկա լման ուրիշ մէկու մը պլանն է, մարդկային, carnal մտածում է ասիկա, հոգեւոր մտածում չէ։ Եւ ելաւ, ոչ թէ միայն ինքը սխալը ըրաւ, հապա ամուսինին ալ սխալի մէջ մտցուց։ Հոստեղը բաները գրած եմ, համարները, եթէ կ'ուզէք վերջը նայիլ, 12:2-ին մէջ Աստուած կը խոստանայ, 13:16-ի մէջ ալ կը խոստանայ, եւ հիմա 15:5-ին մէջը, վերջը 17-ի մէջը արդէն ուխտը կ'ընէ կրկին, եւ հոն ալ կը խոստանայ, կրկին 18-րդ գլխուն մէջը կը խոստանայ։ So Աբրահամի ալ մեղքի մէջ կը մտցնէ կոր մեր տիկին Սարան, եւ Աբրահամ Սարայի խօսքը մտիկ ըրաւ։ I mean, այսինքն, Աբրահամ, Աբրահամ ես դուն, Աստուած հետդ խօսած է, քեզի խոստում տուած է, հնազանդած ես, Ուրը ձգեցիր, եկար Քանանու երկիրը, հրաշքները տեսար Աստուծոյ։ Ղովտին պարագային ասկից առաջ պատահեցաւ, Աստուած հետը խօսեցաւ, սակարկութիւն ըրին, եթէ 100 կայ, եթէ 50 կայ, եթէ 10 կայ, եթէ հինգ կայ, գիտես, ինչ աղուոր է այդ խօսակցութիւնը, շատ կը սիրեմ։ Եւ հոստեղ ի՞նչ կ'ըսէ ինքը, okay, okay, whatever you want. So, եւ Աբրահամ Սարայի խօսքը մտիկ ըրաւ։ Եւ Աբրամի կինը Սարա, իր եգիպտացի աղախինը Հագարը առաւ Աբրամի Քանանու երկրին մէջ, 10 տարի բնակելէն ետք, եւ զանիկա իր էրկանը Աբրամի տուաւ անոր կին ըլլալու։ Քանանացիներուն սովորութեան մէջը կար ասիկա, որ երբ որ մէկը ամուլ էր, եւ զաւակ կ'ուզեն, անշուշտ, որովհետեւ իրենց անունը պէտք է շարունակուի, իրենց գերդաստանը պէտք է շատնայ, ուրեմն սպասուհիներէն մէկը այդ surrogate mother-ը կ'ըլլար։ Եւ ուրեմն իրենք ալ Քանանու երկիրներու մէջ ապրելով, անոնց սովորութիւնները իրենց, բան, որդեգրած էին, եւ Սարան ճիշդ այդ ձեւով մտածեց եւ բերաւ աղախինը տուաւ։ Անանկ որ իրենց պարզ թուեցաւ։ Բայց Աստուած հակառակ էր անոր, polygamy է ասիկա, եւ Աստուած մէկ կին տուած է ամուսինի, Եւան տուաւ Ադամին։ So իր էրկանը Աբրամի տուաւ անոր կին ըլլալու։ Ան ալ մտաւ Հագարի, որ յղացաւ։ Է, ի՞նչ կ'երեւակայէր, որ պիտի չյղանայ։ A kid. Եւ երբ իր յղի ըլլալը իմացաւ, իր տիկինը իր աչքին առջեւ անարգուեցաւ։ So նայեցէք ինչ եղաւ։ Նախ ելաւ իր պլանը, չորպան պատրաստեց, ամուսինին խաբեց, վրան ալ անարգուեցաւ, վրան ալ ելաւ ամուսինին հետը հակաճառութիւն ունեցաւ։ Եթէ շարունակենք, նայեցէք, կ'ըսէ, եւ Սարա ըսաւ Աբրամի. «Ինծի եղած անիրաւութիւնը քու վրադ ըլլայ։ Ես իմ աղախինս գիրկդ տուի, ու երբ անիկա իմացաւ իր յղի ըլլալը, ես անոր աչքին առջեւ անարգուեցայ։ Տէրը իմ ու քու մէջտեղ դատաստան ընէ»։ Wow, like, you know, intense. Daring. Բան գէշ չէ, այսինքն, she knows what to do, Woman's rights. You know. Երբեմն մենք կիներս ալ, գիտես, կը դարձնենք։ Մենք չենք ըներ, բայց կը լսենք կիներու մասին, որ մենք չի կանք անոր մէջը։ Եւ Աբրամ ըսաւ Սարայի. «Ահա աղախինդ քու ձեռքդ է, քու աչքերուդ առջ հաճոյ երեւցածին պէս ըրէ անոր»։ Ու երբ Սարա նեղեց զանիկա, անոր երեսէն փախաւ Հագար։ Այսինքն, Աբրամին ալ կը զարմանամ։ Աղախինդ կ'ըսէ կոր։ Անունը նոյնիսկ չի տար կոր։ Զարմանալի չէ, 10 տարի հետդ կ'ապրի կոր, հետը պառկեցար, անունը նոյնիսկ չտուաւ։ Աղախինդ, ինչ կ'ուզես ըրէ։ Մարդ Աստուծոյ, խելք տուր կնիկդ, քիչ մը բան եղած է։ Ըսէ որ թող պզտիկը ծնի, թող ամէն բան նորմալ ըլլայ, վերջը թող երթայ աս կինը։ Ոչ, ինչ կ'ուզես ըրէ, առ քուկդ է ըսաւ, քու աղախինդ է։ Ի՞նչ ըսաւ Սեդան։ Աղախինը Արժէք չունէր։ Այո, այո, արժէք չունէր։ Բայց Աբրամի մասին կը խօսինք կոր, անանկ որ գիտես, կը սպասես որ թերեւս քիչ մը աւելի յարգալից կը վայելէ։ Չեմ դատեր կոր զինքը, բայց պարզապէս նկատողութիւն մը։ So Սարա, ներողութիւն, նայեմ հոս նոթս ինչ կ'ըսէ։ Հոս գրեր եմ որ Աբրահամ ալ փոխանակ reason ընելու, մեղք է, պահենք եւ այլն, այդպիսի բան չի պատահիր։ Եթէ յաջորդ գլուխը կարդաք քիչ վերջը, 13 տարի վերջը կը պատահի կոր անիկա, Արդէն Աբրամ եւ Սարա անուննին կը փոխուի։ Աբրամ կ'ըլլայ Աբրահամ, ազգերու հայր, Սարա, որ անգլերէն Սարա է, ռեյով կը գրուի, հայերէն ռեյով կը գրուի, իշխանուհի ըսել է։ Բայց Աստուած Սերա կ'ըսէ կամ Սարա ռայով, եւ անիկա կը նշանակէ ազգերու մայր։ Երեւակայեցէք, ազգերու մայր պիտի ըլլայ, բայց անդին ինքը ուրիշ բան ըրաւ, մէկ գլուխ առաջ։ Yeah. Okay, հիմա պիտի անցնինք բուն կորիզին, աս սոյն պատահարին։ Նայինք ինչ կ'ըլլայ կոր։ So, լքեալ, abused, վտարուած, աքսորուած կին մը, ոչ դիրք ունի, ոչ տուն տեղ ունի, immigrant է, արժէք չունի, Սեդան ինչպէս որ ըսաւ։ Ինչ կը պատահի հոստեղը, 7-րդ համարի մէջ։ Եւ Տէրոջը հրեշտակը, օ, ներողութիւն։ Եւ Աբրամ ըսաւ Սարայի. «Ահա աղախինդ հաճոյ երեւցածին պէս»։ Երբ Սարա նեղեց զանիկա, անոր երեսէն փախաւ Հագար։ Okay, եւ Տէրոջը հրեշտակը գտաւ զանիկա անապատին մէջ ջուրի աղբիւրի մը քով, Սուրի ճանապարհին մէջ եղած աղբիւրին քով։ Այնքան հետաքրքրական էր ասի, երբ որ կարդացի, անապատին մէջ աղբիւրին քով։ Ո՞ւր գտաւ, անապատին ճիշդ մէջտեղը։ Ի՞նչ կար քովը, աղբիւր։ Եւ հոս առաջին անգամ ըլլալով Սուրբ Գիրքի մէջը աղբիւրը կը յիշուի։ Անապատի չոր, տաք, բան մը չի կայ։ Հոն տեղը աղբիւր։ Տէրը աղբիւրը կը հայթայթէ։ Ուրեմն, ո՞ւր էր, անապատին մէջ։ Ի՞նչ կար քովը, աղբիւր մը կար։ Ո՞վ կը խօսի հետը։ Հրեշտակ։ Ո՞վ է աս հրեշտակը, մէկ հատ կարդացէք նայիմ։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Տէրոջը հրեշտակը։ Մենք Յիսուսի անունը չենք գտներ Հին Կտակարանին մէջը, թէեւ մարգարէութիւններու մէջը իր մասին կը խօսուի, բայց Յիսուս ըսելով չենք կարդար։ Սակայն ամէն անգամ որ Տէրոջը հրեշտակը կը կարդանք, Յիսուս է անիկա։ Եւ Հին Կտակարանին մէջը շատ անգամներ երեւցած է։ Կրնա՞ք յիշել ինծի, որուն երեւցաւ Աստծոյ հրեշտակը։ Յակոբին երեւցաւ, այո, Նեկտար, ուրիշ։ Տէրոջը հրեշտակը որու երեւցաւ։ Գեդեոնին երեւցաւ, այո, եւ երկու անգամ երեւցաւ Գեդեոնին։ Ելիր կեր, ըսաւ այլեւս։ Կրակին մէջ։ Այո, կրակի մէջը հնոցին, կրակի հնոցի մէջ, Դանիէլի մէջ կը կարդանք, Աստծոյ հրեշտակը։ Եւ հիմա պիտի տեսնենք ինչու Աստծոյ հրեշտակը Յիսուս է։ Որովհետեւ Հագար այդ ձեւով իրեն address կ'ընէ։ Հայերէն բառերը կ'երթան կոր։ Anyway։ Այդպես կ'ուղղէ։ Կ'ուղղէ, okay։ Խօսակցութիւնը։ Yeah. So, Գեդեոնը կայ, վերջը, նոյնիսկ Աբրահամի երեւցաւ։ Սոդոմ Գոմորի ատեն։ Սոդոմ Գոմորի ատեն։ Յեսուի ալ դեռ։ Յեսուի, commander of the army, Of the Lord of the hosts. Յիսուս էր անիկա։ Այո։ So, Christophany կ'ըսեն, Christophany or Theophany, որ Յիսուս երեւցած է։ Այո։ So, հրեշտակը, Աստծոյ հրեշտակը ան էր, բան մը կ'ըսէիր կոր, Ծաղիկ։ Ղովտին ատենը որ Այո։ Ղովտի ատենը, երբ որ եկաւ, այո։ Աբրահամը կ'ըսէ Տէրոջ առջեւ կայնած։ Այո։ Yeah. So, երբ որ Յովհաննու 1:1-ը կարդանք, սկիզբէն էր Բանը, Բանը Աստծոյ քով էր, եւ Բանը Աստուած էր։ Creation-էն ինքը հոն էր արդէն։ Գիտենք, եւ շատ հետաքրքրական է, որ ամէն մէկ գիրքի մէջ Յիսուս կ'երեւի։ Ամէն մէկ գիրքի մէջ իրեն մասին բան մը կայ, ակնարկութիւն մը կայ։ Եւ ըսէ, որ երբ որ Աստուած աշխարհ կը ստեղծէր, ես իր քով ճարտարապետ էի։ Այո, փառք Աստուծոյ։ So, հիմա ես Okay, Joshua, Գեդեոն, Մանուէ, Yeah, Սամսոնի հայրը։ Հայրը, yeah. Yeah. Ասիկա իրականութեան մէջ բաւական խորհրդածեցի վրան, քանի որ երեւակայեցի, որ մեր կեանքի մէջը որքան անապատներ կ'ունենանք։ Եթէ ետեւ դառնանք եւ նայինք, մանաւանդ մենք տարիքով առաջացածները, ինչ պարագաներ եղած են, որ Բոլորովին անապատային եղած է։ Բայց Տէրը աղբիւրը հայթայթած է։ Ամէն, ամէն։ Փառք Աստծոյ։ Գիտէք, իր խօսքը արդէն աղբիւր է։ Եւ իրականութեան մէջ, սրբագրեցէք, եթէ սխալ եմ, եթէ ատ անապատներուն կամ ատ խոր հովիտներուն մէջէն կ'անցնինք, Աստուած շատ աւելի իրական կ'ըլլայ։ Ուղղակի կարծես թէ իմս է, ինծի համար կը գործէ կոր, զիս կը մխիթարէ կոր, զիս կ'առաջնորդէ կոր, զիս կը քաջալերէ կոր։ I mean, շատ քլիշէ պատկեր մը կայ, որ ամէնս ալ գիտենք, աւազին վրայ երկու ոտքերու տեղ կայ, մէյ մըն ալ մէկ ոտքեր է, ատի ուր է, ինչ է, ու երկրորդ անձը ուր գնաց, իր գրկը առած կը քալէ, կը շալկէ մեզի։ Ամենէն շատը, երբ որ ատ կրակի հնոցին մէջն ենք, Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագովի պէս, եւ Յիսուս հետերնին էր, անի կը զգանք, քանի կրակը կը բարձրանայ, իր սիրոյ degree-ն ալ կը բարձրանայ։ Ամէն։ Yeah. Իրականութեան մէջ պէտք չէ գանգատինք, երբ որ անոր մէջէն անցնինք։ Հիմա, երբ որ ես ասի կ'ըսեմ, որ միշտ կը վախնամ, ով Տէր, ինչ կայ գալիք, ինծի կը պատրաստես կոր, արդեօք պատրաստ եմ։ Բայց ես մէկ բան կ'ըսեմ, որ շատ դիւրին կ'անցնի։ Իրմով կ'անցնի, որովհետեւ։ Դասդ լաւ սորվեր ես, Սեդա քոյր, անոր համար։ Յառաջացած է, որովհետեւ։ PhD առեր ես դուն արդէն։ Իսկ ես իմ այլազս կ'ըսեմ։ Ապրիս։ Այո։ Որքան որ ցաւոտ ժամերէ կ'անցնինք, կու լանք, կ'աղաղակենք, բայց կ'աղօթենք, ան ատենը խաղաղութիւնով կը գանք։ Ամէն։ Իր քաղցրութիւնը կը վայելենք, իր մտերմութիւնը կը վայելենք։ Աստուած ամէն օրուայ իմ Աստուածս չ'ըլլար, որովհետեւ մօտ է ինծի, ոչ թէ որ մօտ չէ, բայց կարծես թէ քովդ է, ձեռքդ բռնած է, ձեռքը ուսիդ վրայ դրած է։ Եւ ես կ'ըսեմ, ով Տէր, կ'ըսեմ, սիրոյ blanket-ովդ ինծի աղուոր մը փաթթուիր, կ'ըսեմ, ատ blanket-ը զգամ։ Եւ իսկապէս ատի կը զգանք, երբ որ ատ վիճակներէն կ'անցնինք։ Բայց դիւրին չէ, Սեդա, երբ որ մէջէն կ'անցնինք կոր, մահուան շուքին մէջ, ձորին մէջէն անցած ժամանակդ, երբ պիտի վերջանայ, ասի կ'ըսես։ Բայց երբ որ ետին կը նայինք, երբ որ այդ chapter-ները մէկ հատ մէկ հատ կ'անցնենք, միայն Աստծոյ փառք կու տանք, որ ինչպէս իր ձեռքով մեզի հրեց, անցուց եւ յաղթական ըրաւ։ Իր շնորհքով, ոչ մեր կարողութիւնով, ոչ մեր կարողութիւնով։ Okay, կեցէք, նոթերս ինչ եղան։ Շատ կարճ ժամանակ ունեցայ, կը ներէք, բայց Սուրբ Հոգին թող կառավարէ։ So, ուրեմն հոս շատ հետաքրքրական հարցում մը կը հարցնէ Աստծոյ հրեշտակը։ Եւ ըսաւ. «Ով Սարայի աղախինը Հագար»։ I love it։ Անունը տուաւ։ «Ով Նեկտար, աղջիկս, գիտեմ անապատին մէջն ես»։ Ահաւասիկ աղբիւրը։ «Ով զաւակս Էմմա, ով զաւակս Ծաղիկ, Թինա»։ Անունդ գիտէ, որովհետեւ ափին վրայ փորագրած է քու անունդ։ Փառք ըլլայ անոր համար։ So, հետաքրքրական հարցում կը հարցնէ. «Ուրկէ՞ կու գաս եւ ո՞ւր կ'երթաս»։ Ինչ meticulous հարցում մըն է, որտեղէն կու գաս։ Մանրակրկիտ։ Մանրակրկիտ հարցում մըն է։ Ինչպէս ես Նեկտար չ'ըսեր քեզի, կամ ինչպէս ես Հագար չ'ըսեր կոր։ Ուրտեղէն կու գաս կոր, ո՞ւր կ'երթաս կոր։ Աստուած ինծի կը հարցնէ. «Սեդա, դուն աս աշխարհ ծնար, եւ օր մը պիտի մեռնիս։ Ուրտեղէն կու գաս կոր, եւ հիմա ո՞ւր կ'երթաս կոր, հիմա ո՞ւր ես»։ Մեզի ամէն մէկուս կը հարցնէ Տէրը։ Մենք պատասխանատու ենք, մանաւանդ եթէ Աստծոյ խօսքը շատ լսած ենք, մանկութենէս լսած եմ, եւ կը յանդիմանուիմ երբեմն, որ ատչափ գիտեմ եւ ատչափ աւելի պէտք է ապրիմ եւ տամ։ Եւ Աստուած քեզի կը հարցնէ այսօր. Maybe պարագաներէ կ'անցնիս կոր։ Խորհրդածէ անոր մասին։ Թերեւս պզտիկ մեղք մը կայ, թերեւս մինի աննազանդութիւն մը կայ, թերեւս, չեմ գիտեր, դուն գիտես քու կեանքդ։ Հարց տուր ատոր եւ նայիր ինչպէս Տէրը պիտի պատասխանէ քեզի հետ։ So, մեզի իր անունովը կը կանչէ։ So, yeah, մեր կեանքը ճամբորդութիւն մըն է եւ ահռելի աշխարհի ժխորին մէջը կ'ապրինք կոր։ Թէ հիմա երիտասարդ մայրեր, գիտեմ որքան կը վազէք, կը վազվզէք, վրան ալ զաւակ պիտի մեծցնէք, այս չար աշխարհին մէջը, որ ամէն օր աւելի կը վատթարանայ, թէ politically, թէ culturally, թէ socially, թէ technologically։ Technology-ն լման գլուխ առած է, անցեալ օրը article մը կարդայի կոր AI-ի մասին, Աստուած ողորմի, եթէ երբեք չար անձերու ձեռքը անցնի, որ վստահ եմ, որ ունին, այսինքն, դրամ տուողը դիւրի չ'ըլլար, բայց վերջին օրերու մէջ ենք։ Ինչպէս պիտի ապրենք, ինչպէս պիտի պատրաստուինք, ինչպէս պիտի պատրաստենք մեր զաւակները, մեր ծունկերուն վրայ, մեծ մամաներ, մամաներ, ծոմապահութիւնով, Տէրոջը առջեւ կենալով, արցունքով, շատ կը սիրեմ այդ համարը, ողբ Երեմիայի մէջ կ'ըսէ. «Գիշերով ելիր եւ ջուրի պէս քու սիրտդ Տէրոջը առջեւ թափէ, ան որդիներուն համար, որ ամէն թաղի գլուխ կը մեռնին»։ Իրականութեան մէջ այդ վիճակի մէջ ենք։ Չեմ ուզեր սեւ ներկել, սակայն իրականութիւնը աս է եւ մենք ալ արթուն պէտք է ըլլանք։ Վերջը Յիսուս բան մը կ'ըսէ հոստեղը, եւ ըսաւ. «Ով Սարա, կու գաս, ո՞ւր կ'երթաս»։ Եւ անիկա ըսաւ. «Իմ Սարա տիկնոջս երեսէն կը փախչիմ»։ Կը փախի կոր կինը։ Եւ Տէրոջը հրեշտակը ըսաւ անոր. «Դարձիր քու տիկնոջդ ու անոր ձեռքին տակ հնազանդ եղիր»։ What an odd thing. Ետ դարձիր, կ'ըսէ, return and submit. Ինչ դժուար է, գիտէք։ Երբեմն մենք ալ պարագաներու մէջէն կ'անցնինք, կամ ընտանեկան, կամ ամուսնական, կամ ընկերային, կամ ազգականներու պարագաներու մէջ, կամ գործի, ամենէն դիւրին ձգել ելլելն է։ Ամենէն դիւրին՝ մէմ երեսնին չի նայիմ, կը վերջանայ, ամէն բան կը վերջանայ։ No, Աստուած կ'ըսէ՝ դարձիր։ Թերեւս քեզ պիտի գործածէ, եւ թերեւս այդ յարաբերութիւնը կամ այդ ընթացքը համով պտուղներ պիտի արտադրէ։ So լսենք իրեն, մտիկ ընենք իրեն։ So եւ ինքն ալ կը հնազանդի։ Բայց նայեցէք, Աստուած իրեն կը ղրկէ, ելիր գնա չ'ըսեր, իրեն կը պատրաստէ եւ իրեն խոստում կու տայ։ Եւ ի՞նչ խոստում կու տայ։ Շատ աղուոր։ Նայեցէք։ Եւ Տէրոջ հրեշտակը ըսաւ անոր. «Դարձիր քու տիկնոջդ ու անոր ձեռքին տակ հնազանդ եղիր»։ Եւ Տէրոջ հրեշտակը ըսաւ անոր. «Քու սերունդդ խիստ պիտի շատցնեմ, այնպէս որ շատութենէ պիտի չհամրուի»։ Ի՞նչ կը խորհիք։ Շիտակ է։ Այո, այո։ Մենք այլազգներուն հանդէպ, աման այլազգ են կ'ըսեն, աման շատ են, աման ասանկ են, բայց Աստուծոյ օրհնուած ժողովուրդն են իրականութեան մէջ։ Խոստացուած են։ Եւ Տէրոջ հրեշտակը ըսաւ անոր. «Ահա դուն յղի ես ու որդի պիտի ծնանիս»։ Գնա եկուր տղայ բեր։ Չէր ըլլար աղջիկ բերել։ Տղայ բերաւ։ «Եւ անոր անունը Իսմայէլ դնես, քանզի Տէրը քու տառապանքդ լսեց»։ Ինչ աղուոր է։ Անունը տուաւ, ըսաւ՝ ինչ է կանցնի կոր, ետ գնա, ես լսեցի։ Իսմայէլ, գիտէք ինչ ըսել է Իսմայէլ։ Էսմա էլ։ Շամա, շամա, Էլոհիմ, շամա, շամա, Ադոնայ կ'ըսեն իրենք, կ'աղօթեն պատին առջեւը։ Լսէ ըսել է։ Աստուած պիտի լսէ։ Եւ այդ անունը պիտի տաս քու տղուդ, ըսաւ։ Եւ անիկա վայրենի մարդ մը պիտի ըլլայ։ Թարգմանութիւններու մէջը տարբեր է։ A donkey of a man կ'ըսէ կոր։ A donkey of a man, այսինքն, իշու նման, սակայն ըսել է, որ յամառ պիտի ըլլայ, զօրաւոր, գիտէք, տոկուն պիտի ըլլայ եւ independent պիտի ըլլայ, քանի որ անապատներու մէջը պիտի ապրի։ So, այնպիսի մէկը պիտի ըլլայ։ Անոր ձեռքը ամենուն վրայ ու ամենուն ձեռքն ալ անոր վրայ պիտի ըլլայ, եւ անիկա իր բոլոր եղբայրներուն առջեւ պիտի բնակի։ Եւ անիկա իրեն հետ խօսող Տէրոջը անունը կանչեց, ըսելով, նայեցէք, աս համարը գաղտնիք է։ Եւ անիկա, Հագար, իրեն հետ խօսող, որուն, Տէրոջը անունը։ Ո՞վ է աս Տէրը։ Յիսուս ինքն է։ Հոս առաջին անգամ ըլլալով կը տեսնենք, որ մէկը Տէրոջը անունը կը կանչէ։ Աստուած իրեն համար անուններ տուած է։ Օրինակ, քիչ առաջ յիշեցի Ադոնայ, Էլոհիմ, Ճայրէ, Ճեհովա Ճայրէ, Ճեհովա Նիսի, Ռաֆա, բժիշկը, ուրիշ ի՞նչ կայ, Նիսի, Ճայրէ, Ռաֆա, Ռայա, Աստուած տեսաւ։ Ռոյ, ասի Էլ Ռոյ է, հիմա պիտի բացատրեմ անիկա, բայց Ռայա կայ, որ Հովիւը ըսել է։ Ռաի։ Ռաի, ռաի արաբերէնով։ Աս ալ իրականութեան մէջ արաբերէնի բառ մը կայ, Ալ Ռոյ, ռուիա, որ կը տեսնէ, այն Աստուածը, որ կը տեսնէ, անգլերէնի մէջ տեսիլք չ'ըսեր, անգլերէնի մէջ այն Աստուածը, որ կը տեսնէ։ Ուղղակի գիտցաւ ինքը, որ ասի Աստուածն է, որ իր վիճակը կը տեսնէ կոր։ Անոր կանչեց ըսելով. «Դուն իմ տեսիլքիս մէջ երեւցած Աստուածն ես»։ Այսինքն, անգլերէնը կ'ուզեմ կարդալ, գրած եմ հոս տեղ մը։ Ո՞ւր գրեր ես, Սեդա։ Գտնենք։ Մէկ վայրկեան։ Շատ աւելի կը սիրեմ, որ անգլերէնը, կը ներէք։ Maybe. The God who sees me. The God who sees me. El Roi. Այն Աստուածը, որ ինծի կը տեսնէ։ Շատ աղուոր է ատիկա։ Եւ ինքը գիտէ կոր, որ այնպիսի Աստուած մը ունի, որ իրեն կը տեսնէ։ You are the God who sees. Yeah, կարդա։ Then she called the name of the Lord who spoke to her. "You are the God who sees," for she said, "Have I also here seen him who sees me?" Who sees me. Աս կը զարմանամ, երբ մտածեցի Հագարի մասին, որ how did she know, որ ասիկա իրական Աստուածն է։ Գիտես, քանանացիներու մէջ կ'ապրի կոր, եգիպտացի աղախին մըն է ասիկա։ Կը խորհիմ, որ Աբրահամի կեանքը կը դիտէր։ Կը խորհիմ, որ կը տեսնէր անոր քալուածքը, անոր, you know, կեցուածքը, անոր աղօթքի կեանքը, անոր, չեմ գիտեր, ներկայութիւնը։ So she knew this was the Lord, եւ իր անունովը կանչեց։ Yeah. Okay. You are the Lord, you are the God who sees. El Roi. Ճիշդ այդ բառն է։ El Roi. I have now seen the one who sees me. Եւ ինչ կը կոչէ անտեղը, նայեցէք։ Անոր համար այն ջրհորին անունը Լահայրոյի ջրհոր դրաւ։ The well of Bir Lahai Roi. Bir, բըր, բըր, հոր։ Հոր։ Հայ, ռոյ։ Կենդանի։ Exactly. Կենդանի բանը, ջրհորը, որ կը տեսնէ։ Եւ ասիկա Եգիպտոսի ճամբուն վրան է, apparently, Քանանի south-ը։ Գազա ըլլալու է։ Կը փախէր կոր, Գազայի կողմը ըլլալու է, այո։ Կարծեմ կը փախէր, որ ետ իր երկիր պիտի երթար թերեւս, անանկ կը մտածէր կոր, բայց անապատի Սինային մէջն էր, ուր որ Աստուած հանդիպեցաւ իրեն։ Yeah. Bir Lahai Roi։ Հետաքրքրական էր անիկա։ Անոր համար այն ջրհորին անունը Լահայրոյի ջրհոր դրաւ։ Ահա անիկա Կադէսի ու Բարադի մէջտեղ է։ Kadesh and Bered, նայեցայ map-ին վրայ, բաւական south է, այդպես Սինա անապատն է։ Գազա է, Սինայի գլուխն է։ Yeah, Գազա եւ Սինայի մէջտեղ։ Yeah. Եւ Հագար որդի մը ծնաւ Աբրամի, եւ Աբրամ Հագարին իրեն ծնած որդւոյն անունը Իսմայէլ դրաւ։ Ես կը խորհիմ, որ եկաւ եւ պատմեց Աբրամի, ըսելով, որ Տէրը ինծի երեւցաւ։ The God who sees me, I saw him in, you know, in the desert, եւ ըսաւ, որ Իսմայէլ պիտի դնենք։ Եւ Աբրահամ մտիկ կ'ընէ եւ Իսմայէլ կը դնէ անունը։ Եւ Աբրամ 86 տարեկան էր, երբ Հագար Իսմայէլը ծնաւ Աբրամի։ 86 տարեկանին։ Եւ գիտէ՞ք երբ ծնաւ Իսահակ։ 13 տարի վերջ։ Աս 17-րդ գլուխը, yeah, ինչ կ'ըսէ, as dead as he could be. Yeah. Յանի ատկից աւելի մեռած չէր կրնար ըլլալ, բայց տուաւ։ Գիտէք, իրականութեան մէջ երբեմն պարագաները այնքան մեռած կ'ըլլան, որ կ'ըսես, ասոր մէջէն ինչպէս պիտի ելլենք։ Yeah. Բայց Տէրը կը թողու, որ հոն հասնի, որ իր հրաշքը ցցէ։ Ամեն, ամեն, ամեն։ Okay, ես հոս պիտի փակեմ, բայց հարցումներ ունիմ ձեզի։ Քիչիկ homework պիտի ընէք։ Կ'ուզես։ Okay, կը բաժնես։ Այո, կ'ուզես կեցնեմ։ Եթե ամփոփել կ'ուզես, go ahead. Այսինքն, եթե մէկ-երկու դասեր սորվեցանք Հագարի կեանքէն, ինծի համար շատ օրհնութիւն եղաւ, որ ինչպէս Հագար իր այդ ցաւերուն մէջը, այդ անապատի վիճակին մէջը ճանչցաւ Տէրը, ուղղակի ճանչցաւ։ Մենք ալ մեր վիճակներուն մէջը, հոս հոն, երբեմն գիտես, թելեֆոն կը բանաս, ասիկա կ'ըլլայ կոր, անիկա կ'ըլլայ կոր, ասոր կը խօսիս, անոր կը խօսիս, Տէրոջը հետ խօսիր։ եւ նայիր Տէրը ինչ ունի ըսելիք քեզի։ Սարայի պէս չընենք, հապա Հագարի պէս Տէրոջը գանք եւ իրեն հարցնենք եւ իր խօսքի մէջը ընկղմինք եւ աղօթքով, ծոմապահութիւնով սեղանին վրայ բերենք մեր վիճակները, ինչ որ են անոնք։ Okay, Սաղմոս 130։ Մեր վրայ առնենք, No, ես հիմա պիտի ըսեմ ձեզի ինչ պիտի ընէք ներ։ Սաղմոս 139 կ'ուզե՞ս կարդալ։ 139, 15-էն 16։ Եւ վերջը 33, 13-էն 15։ 15-էն 16։ Իմ գոյութիւնս չծածկուեցաւ քեզմէ, երբ գաղտնուկ տեղը շինուեցայ։ Երկրի խորութիւններուն մէջ ճարտարութեամբ կազմուեցայ։ Քու աչքերդ իմ անկատար կազմուածքս տեսան ու անդամներուս բոլորը քու գրքիդ մէջ գրուած էին, որոնք ժամանակին պիտի կազմուէին, եւ դեռ անոնցմէ մէկը չկար։ Ինչ հոյակապ համար է, ինչ յուսալից համար է։ Հերա, կ'ուզե՞ս կարդալ։ Տէրը երկինքէն կը նայի եւ բոլոր մարդոց որդիները կը տեսնէ։ Իր բնակութիւնը տեղէն աշխարհի բոլոր բնակիչները կը դիտէ։ Անոնց սիրտերը հաւասարապէս ինք ստեղծեց, անոնց բոլոր ըրածները կ'իմանայ։ Այո, ամէն։ 34:18-ը։ Տէրը մօտ է անոնց, որոնց սիրտը կոտրած է, ու հոգիով խոնարհածները կ'ապրեցնէ։ Yeah. Ամէն։ Ամէն։ Անով կրնանք վերջացնել, մեր աղօթքը պէտք է ըլլայ անիկա իրականութեան մէջ։ Բայց ես հոս մի քանի հարցում ունիմ, եթէ կ'ուզէք, կրնաք հարցումները ընդօրինակել, վերջը պատասխանել կամ կրնանք 5 վայրկեան տալ, որպէսզի խորհրդածեն եւ գրեն։ Կա՞ր ժամանակ մը կեանքիդ անցեալին մէջ, որ հարցուցիր, եթէ Տէրը իրապէս քեզի մօտ է։ Ես կը յիշեմ շրջան մը շատ գէշ անապատի մէջ էի։ Եւ ամէն օր Աստուծոյ կը հարցնէի. «Արդեօք հո՞ն ես, արդեօք հո՞ն ես, ով Տէր, ո՞ւր ես, արդեօք կը լսե՞ս կոր»։ Յստակօրէն կը յիշեմ այդ վիճակս։ Եւ կը յիշեմ, երբ որ Տէրը զիս մխիթարեց, անկից վերջը այնքան զղջում ունեցայ, ամէն աղօթքիս մէջ ներողութիւն կը խնդրէի. «Ով Տէր, ինչպէս չի տեսայ քեզի, ով Տէր, ինչպէս չփնտռեցի երեսդ» ըսելով։ Անցեալին պատահած է ինծի։ Կա՞յ անանկ բան մը, պարագայ մը, որ կը յիշես, թերեւս հաւատքդ տկարացած էր, թերեւս ֆիզիքապէս այնպիսի վիճակէ կ'անցնէիր կոր, որ, գիտես, այդ տեսողութիւնը չունէիր, երբեմն անա կ'ըլլայ։ Կը յիշեմ, արիւնս շատ-շատ վար իջած էր։ Maybe անոր համար էր։ Yeah. Okay, երկրորդը, ասանկ հեզասահ կերպով երեք պարագաներ յիշէ կեանքիդ ընթացքին, երբ Տէրը քու հետդ էր անապատին մէջ։ Երեք կամ երկու պարագաներ, որ ուղղակի գիտցար, որ անապատին մէջ Տէր Յիսուս ձեռքդ բռնած է կամ իր ուսին վրայ դրած է։ Կրցա՞ր այդ պարագաներուն մէջ Հագարի պէս ըսել, թէ Տէրը տեսայ։ Կամ կրցա՞ր ըսել, որ դուն տեսնող Աստուած ես, կը տեսնես զիս։ Եւ կրնաս վերջացնել պզտիկ աղօթքով մը, դուն քեզի, աչքերնիս կրնանք գոցել քանի մը վայրկեան, աս հարցումները յիշելով։ Երրորդ հարցումը. կրցա՞ր ըսել Հագարի պէս, որ դուն տեսնող Աստուած ես։ Եւ ետքը պզտիկ շնորհակալական աղօթքով, թէ անցեալի համար կրնաս շնորհակալութիւն յայտնել, թէ այսօրուայ համար, թէ ապագայի համար, որովհետեւ տեսնող աչքերը Աստուծոյ թէ այսօր կը տեսնէ, թէ ապագան կը տեսնէ։ Կրնա՞մ ըսել չմոռցած։ Հետո կ'ըսենք։ Okay, you can.